Mae'r clwb yn cynnig cyfle i unrhyw un gymryd rhan mewn rwyfo mewn lleoliad hwyliog a difyr. Mae'r clwb wedi cydweithio'n dda â phartneriaeth diogelwch dŵr Caerfyrddin i annog pobl i wneud y gorau o afon tywi sydd wedi sicrhau cynnydd amlwg yn y nifer o bobl sy'n rwyfo. Mae nifer aelodau'r pwyllgor wedi cynyddu yn y blynyddoedd diwethaf ac maent yn cael ei annog i ysgwyddo rolau mwyn cymryd perchnogaeth o'r clwb. Mae hyn yn cynnwys cynrychioliad o blith yr aelodau iau, gyda 2 aelod iau yn helpu o ran gwaith cynnal a chadw a chodi arian. The club has worked hard to provide a positive and inclusive environment with opportunities for all members, whatever their ambition, motivation or level of hockey. A strong committee is in place with each member having clear roles and responsibilities, including a volunteer coordinator who ensures each volunteer has opportunities to develop. The club boasts a young volunteer programme where young members are offered various roles from event management to umpiring. The club, to reduce costs, fundraises throughout the year and has a kit store where players can borrow equipment. Cynhaliodd y clwb ei statws a chrediad platinum am yr ail flwyddyn yn sgil ei ymrwymiad i wella a datblygu'n barhaus. Mae'r clwb yn darparu amgylchedd cynhwysol i chwaraewyr ddysgu a datblygu ac yn sicrhau bod gan bob grŵp oedran hyfforddwyr cymwys sy'n darparu cefnogaeth barhaus. Mae chwaraewyr ifanc yn cael ei annog i wirfoddoli. Yn fwy ddiweddar, mae'r clwb wedi sefydlu pwyllgor iau gan roi cyfle i bobl ifanc wneud penderfyniadau ar y ffordd mae'r clwb yn gweithredu.